tremendo. Eso es Lo como que pasa es que esta, no sé yo si para meterle zoom, esto tiene menos zoom que... Yo hice una cuenta, pero vamos, esto después ya Canal Sur totalmente. ¿No se ha visto tele por aquí ni nada? Yo, sí, hay unas cuantas. Sí. Pero también tiene que estar en otro sitio porque más prensa y fotógrafos que cámara. No, aquel de allí también, el octavo, que está al lado, no veas. Y es que está a izquierda doblado. Y se ven los muros de aquí de al lado de la vía tirados. ¿Sí? Los muros tirados. ¿Los de la vía? Eh. No lo he visto yo.